Helo, sydd â chi? A chroeso i'r chweched benod yr 20 wan yng nghyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Ie, yn y ras tuag at Nadolig, mae wedi bod yn anhygol o brysur yma wrth i mi drio gorffan y manion yma yn y gweithdy. A ia'r newyddion mawr ydy bod dwi wedi cwblau un o'r elfennau pwysica iddo hyd yn un, newch chi droi'r camera. Sef hwn, dyma di o. Hwn ydy'r gornel, allan y rhai ynoch a welodd y fideo ddwytha. Ar y pryd o hwn jyst yn bren stydwerc i gyd felly, a chydig o'r distia wedi cael ei gosod, ond erbyn hyn mae hwn i gyd, y gornel yma wedi cael ei gorffan. Ia, felly dyma ydy un o'r ychwanegiadau pwysica i'r gweithdy ac hefyd i'r busnes. Siwr yr rhai ynoch yn cofio i sôn allan y fideo dwytha mod i'n dueddol o beintio dodrafn a falle cyn i mi gludo nhw draw i dy'r gwsmar. Wel, un o'r broblemau'r mwyaf efo gwneud hynny yn hen weithdy bach felly o'n i'n gweithio ac yn peintio yn union yr un lle. Felly eiliad o'ch chi roi cot o baint a rhywbeth, wel dyna ni wedyn yn chi'n gorfod cau drws ar y gweithdy a mwyn peidio creu llwch, siwr iawn. A y broblem awr efo yna wedyn, yn y gaea, o'n i'n rhoi cot o baint i rhywbeth, a dwi'n meddwl cymryd diwrnod da i'r baint sychu, oherwydd oedd hi mor oer. A dwi'n cofio un wsnos, mewn wsnos dwi fel arfer gweithio tua 50-55 awr, dim ond 8 awr o waith lwyddes i wneud yr wsnos honno ar gweddill yr amser aros i baint sychu. A dwi'n meddwl mynd o'r calonnus ydy, dwi'n meddwl 42 awr o waith wedi cael ei golli. Felly, hynny dwi wedi bwriadu o'r dechrau ei gynnwys yn y gweithdy yma, ydy'r gornel fechan yma. Felly, a iech chi fewn, wan, i ddangos i chi. Felly, dyma'r peth cyntaf welwch chi, ydy'r drysau dwbl yma. Wan mae un drws, mae hon yn letach na'r drws yna, diban di fel arfer fydd y drws yma'n cael ei adael yng nghau, felly fydd hwn yn ddigon pa fydda hi jyst eisiau camu fewn ac allan, ond wedyn pa fydda'n eisiau cario'r dodrafn i fewn cyn cael ei peintio, adag yna wedyn mae'n ddefnyddiol yn dydy gallu agor y drws roll ar y mestyn maint o bwlch, felly mae hwn yn mesur 1.4 metr ar draws, felly jyst o dan y 5 troedfadd a mae rhyw 7 troedfadd o uchdar hefyd. Felly, swn i fewn i'r ystafell, hynny welwch chi'n syth, ydy'r ffania mawr, yr extractor fans yma. Wel, hwn yn fan un wan, fydd y gofod lle fyddai'n sbrio gwaith, sbrio rhywbeth dwi eisiau dechrau wneud ar gyfer gwaith sy'n cael ei osod, felly. A diban hwn, pan ydych chi fel arfer yn sbrio, mae yna berig bod y paent wedyn yn codi'n un niwl drwy'r stafell, yn llenwi'r ystafell gyfan. Wel, o flaen y fans yma wedyn, mi fydd yna ffiltar, fe ryw sponge fawr trwchus, a fydd hwn wedyn yn signo'r aer, yn signo'r niwl yna allan. Fydd y paent yn glynu i'r sponge, a wedyn, allan wedyn i'r tu allan, mae yna beipiau, wal ffug ydi hwn gyda llaw. Mae yna beipiau, rhwydwaith o beipiau tu ôl iddo. A wedyn, allan wedyn i'r ochr allanol wedyn fydd jyst aer llaeth paent, felly fydd wedi cael ei signo. Wrth gwrs, mae signo'r lleithder hefyd allan o'r aer yn sicrhau fod eich gwaith hefyd yn mynd i sychu chydig bach yn gynt ydy. A wedyn, ar y wal yma'r hyn, fydd yna res o racia wedyn i mi gallu gosod yr holl gydrannau gwahanol i'r dodrafn iddynt gael sychu, a mi fydd yna racia hefyd ar y wal yn fan hyn. Dewch chi ddangos un peth, dwi'n meddwl sydd wedi gweithio yn eithrio. Sef roof-light yma, y golan dod drwy'r to, o gennau rhyw chydig o ddarna o perspecs, ar hynny benderfynes i mwyn cael chydig ola naturiol yma, oedd gosod rhes o rhain felly. A dwi'n meddwl bod yn gweithio yn o lew, mae hon yn stafell. Byddai'n hynod wyll fel arall, a mae'n reit braf di gael chydig ola naturiol enwedig, gan mae yn y gornel yn fan hyn fyddai'n cymysgu paent a falle, mae cael y gola naturiol wedyn arno mynd i helpu i gael y don ar liw yn gywir. Wedyn troi rownd o fan hyn, fyny fanna welwch chi rhes, rhai ffilters di rhain,
Wel, wrth gwrs, os ydy'r fans y fan hyn yn signo'r air o'r tu allan lle drwath, wel, hynny ydych chi'n misio air y gweithdy sy'n tu allan y drysiau na de. Ydych chi'n misio air llychlyd i ddod fewn. Wel, mi fydd y llwch wedyn yn glynu i'r ffilters, a wedyn mi fydd air glân yn cael ei signo i fewn i'r gweithdy. Ia, dewch chi jyst angos y drysiau yma wedyn, de. Un niliad, neu gau nhw i chi gael gweld. Felly, chi'n cau y drws fach, a wedyn dwi'n gosod un ar y mecanweithiau yma ar y top yna, mwyn sicrhau fod y drws yna'n cau. A fel y gwelwch chi fan, mae'n stafell orffan, felly sych, mae'n stafell orffan sydd yn ddilwch. Mae yna frysys a bob fath o bethau wedi ddefnyddio ar gyfer selio rownd y ffram y drws yma. A ia, mae'n bwysig wedyn bod yr ystafell yma wedyn yn aros mor lan a bosib. Ond mae hwn yn gyffroes iawn i'r busnes. Reit, hwn i allan. Mae agor y drws i gau tu ôl i mi. Yr hynny dwi wedi gwneud wedyn ydy gosod, wel, yn amlwg, achos o'n i'n adeiladu'r stafell yn fan hyn, wel, o'n ofod gwag gyda i uwch i ben wedyn, a fysa i'n direni wedyn peidio wneud yn fawr ohono. Felly, yr hynny dwi wedi gwneud wedyn ydy gosod y grisiau yma yn fan hyn. Dewch chi jyst weld. Ia, grisiau, un o'r, nes i brynu rhain yn lle gynnyn nhw, achos 130 pint oedden nhw. A ia, safon yn oce, achos ni'n methu prynu'r pren am hynna. Ia, dwi'n mynd fan grisiau paddl felly dyn nhw. Dwi'n mynd o'r hoff o'r grisiau fel un fel ar rheol, oherwydd mae rhywun yn teimlo, maen nhw'n anhygol o serth. A, wel, da chi'n misio disgyn i'w. Ond yn fan achos hynna, sbiwch mor serth di hwnnw, a dyna faint o le wedyn sy'n cael ei arbad ynde. Achos fe byddant yn grisiau sydd rhyw ongl felly. Fysa pen y grisiau'n dod a draws y drws sy'n bysa. Wel, fysa yna ddau ddim i mi. A wedyn, hynny dwi wedi gwneud wedyn, ydy codi'r tŵr yma sy'n nghanol y gweithdy i'r grisiau. Mae'n rhyw landing fechan ar y top a i chi fyny yna fan. A wedyn mae islaw tu fewn y tŵr, mi fydd yna res o silffoedd, bosib mae'n rhoi rhyw fwrdd bach mwyn, greu rhyw fan i hogi cynion a llafna yn fanno. Mae hynna'n reit bwysig, cadw'r llafna, awch ar y llafna, neu fydd y gwaith, 10 gwaith yn flerach, 20 gwaith yn anoddach yn bydd. Ond, ia. A wedyn dyma chi o'r gwylod yn fan hyn, hwn ydy'r mezanin y llawr ucha felly. Ia, a ia chi fyny fan, chi gael gweld. A fyny fan hyn fan, fydd yn swyddfa fach. O ia, hwn ydy'r, dyma'r ffilters o'r tu allan. A hynny sy'n wych amdanydd, dwi wedi creu rhyw ffram hynod syml. A wedyn, os da chi angen newid y ffilters, da chi'n datod y bollta naill ben, a wedyn mae'r flap wedyn jyst yn agor, y ffram yn agor i lawr, a wedyn jyst tynnu nhw allan, gosod rai newydd fewn, godio, cau y bollta unwaith eto. Ond ia, wedyn nhw'n i fyny'r grisiau. Dwi'n dal y ffôn yn llawr on, os yn fan hyn mae'r handrail ond yna ni. A dyma ni, yn fan hyn, fydd y swyddfa newydd. Mae'n ofod bach gwych iawn, dwi wrth ym modd efo i. Mae yna ddigon o le yma. Heb hitio mhen, cyn hitio mhen ar yr affdar, felly mae yna ofod rhyw 2 metr ar draws fforcw a 4 metr o un pen i'r llall. A mae yna'n ddigon, yn rhyw ddesg bach, chydig o silffoedd mwyn cadw mapura gwaith o bob dim. Ond ia, dwi'n fawr obeithio bydd hwn yn helpu efo llif ar heidiad y busnes yn dweud, helpu atab ymweliadau. A hefyd yn sicrhau fod bywyd teuluol a bywyd gwaith hefyd. Fo na rhyw ffin rhyngthynt ynddo. Fan hyn fydda i'n gwneud yn waith papur rwan, nid ar fwrdd ag egin yn ôl adra lle de. Ond ia, a wedyn nes i osod y rheiliau yma holl o'r rownd, a yn amlwg mae hynny arwydd diogelwch a wedyn, dwi wedi gwneud hefyd. Ydy lawr yn fan hyn,
wedi gosod yr kickboard, felly os ydych chi'n gollwng rhywbeth ar lawr, wel, dydy o'm yn mynd i rolio oddi ar ei ochr. Ond, ia, digon taclus, dwi'n meddwl, a wedyn maes lawr yn un aid, wedi walio'r darn bach yma ffwr, a wedyn fyna rhyw fath o le i storio preniau hir wedyn, dych o fel mouldings a falle yn yr bwlch y fanna. Ia, felly dyma ni, mae'n deimlad rhyfedd iawn yn fan hyn wan. Mae yna 7 mis o waith adeiladu, rei drwm wan, ar y men fy hun, efo help amball i ddiwrnod felly, gan deulu a ffrindiau, a 2 flynedd o gynllunio, a wyddwch chi be, hwn ydy peth ola i gael ei adeiladu neu i gael ei gynnwys yn y gweithdy, lle mae'r gwaith adeiladu erbyn hyn wedi warfan. A mae deimlad anhygoel ar y fath. Dwi'n bwnsio meddwl am beth. Ia, edrych ymlaen yn arw iawn wan i ddechrau dod â peirianna fewn, prynu buddsoddi mewn peirianna mwyn datblygu'r busnes i'r cam nesaf felly. Ond, ia, mae deimlad anhygoel ar y fath, dych o'r holl, mae rhywun yn meddwl yn dydy'r bob un boll, bob sgriw, bob uniad, bob un o'r brackets bach yma, bob peth o welwch chi yma. Dwi'n wedi gafal yn y 2 law yma. Mae yna andros o lot o bethau yn dod ynghyd yn does i greu un adeilad. A ia, o'r diwedd dwi'n edrych arno, mae'n joban gol iawn dydy, dwi'n hynod falch rhaid mi gyfadda. Ia, na i fideo arall, dwi'n meddwl, un fideo i gloi, ella yn sôn am yr adeilad yn ei gyfanrwydd, ond am y tro, ia, yr ystafell o dan a'r llawr yma oedd dasg fawr dwytha y gwaith adeiladu. Felly, ia, dyna ni, gobeithio, geith pawb wyl hynod braf, dolyg braf, digon i fita, digon i yfad. Dwi'n ar y ffordd rwan i gwrdd am ffrindiau yn y dafarn. Ia, mae yna sychad diawch arna i erbyn hyn. Oce, cymwch o falan, bob wyl chi. Dra.